Felly, tybed, ddaw hi'n 2 tro yn olynol i Adran Bentref Bodffordd. A ni, fel na mae fod nawr, chi'n siŵr? Yw, chydig bach o symud o gwmpas yn y parti. Mae yna stage manager y fanna yn amlwg. Digon amser, digon amser. A mae yna Gwyn yn mwynhau'r coreograffi fan hyn. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Cyn bod ni'n dechrau, ai fel yna maen nhw fod nawr? Reit, diolch yn fawr iawn i chi. Adran Bentref Bodffordd. Mae'r chwgaeth mewn tollborth bach crwn yn hanol y wlad. Disgwyliau dyn bychan i gasglu'r doll. Nad oedd yn ha. Chwyrliodd y gwynt o gwmpas y coed. Ac yna nesau'r yn merch ar y sgamdroed. A neges ar oed. Gwyliad i was. Rhag ofn ti weled yn carlamu'n agosach. Bica a merched. Mae sôn yn y pentre bod yn nesau. Fe welai thrai neithiwr o mornel y cae. Talon i gloch ac i ffwrdd â hi. Ond idodd y dyn awr mor i hyd. Dechreuodd i nosi at yn iawn saith. Eisteddodd y dyn am amser maith. Meddyliodd yn hyn a ddwedodd y ferch. Wrth feddwl am bica, ti'n gwybod mor i werth. Yn sydyn, clywodd yn awel y nos. Sŵn carnau carlamu dros y ros. A chripiodd yn dawel i lawr at y bos. Edrychodd i fyny ac yn o'i blaen. Roedd bicau merch yn y blwmp ac y blaen. Gwelodd o'i mech a stampiau trai. Syllodd y dyn a gwelodd i wain. Trwy sefyllwch yn ddi fel y bran. Ywelodd ferch blaen yn codi ffagl o dan. Rhydd o'n reit ag at y gat. Doedd y gydion y wech neu dod yn riat.